punya Pak Haji Putih. Kalau emang abang ngajakin saya berantem, nggak jadi. Ayo kita berantem sampai Lebaran Haji. Ujung lama amat. Ngalah pokoknya. Tuh. Ya, siapa lagi? Haji apa? Al-Baqarah. Al-Baqarah. Iya. Dengerin ya. Iya. Al-Baqarah ya. Al-Baqarah. Bukan surat Al-Baqarah. Salah ya? Enggak, tadi orang anak laki yang dipegang omongan pertama. Al-Baqarah. Al-Baqarah. Ah, Tiba nyebut Al-Baqarah kok bisa ya? bisa ya? Salah. Enggak minta surat Al-Baqarah. Iya. Iya. Nih, kan bisa Bang Al-Baqarah. Bilang aja Bang Al-Baqarah. Lagu itu bisa. Tuh, Bang, mulai.